Аиааира амш алагамҭаз Гәдоуҭа араион анапхгара ааԥхьара риҭеит зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аҵеицәа ранацәа, иара убас аибашьраан амедеиҳәшьцәас иҟаз аҭыԥҳацәа. Гәдоуҭа араион ахада Баграт Боџьгәа ҭабуп ҳәа реиҳәеит иаадырԥшыз ачҳареи ахамеигӡареи рзы. Дара иранашьан аԥаратә ҳамҭеи ашәҭқәеи. Ҳфырхацәа рыбзоурала аиааира чаԥоуп. Иахьа иаҳхашәыршәыруа ҳаԥсуа бираҟ ршьала икәабоуп ҳәа иазгәеиҭеит иара. Ҳраион аҵара ҟәша аиҳабы Адамыр Ҳаразиа ааԥхьара риҭеит аибашьра иалахәыз арҵаҩцәа. Ҭабуп ҳәа реиҳәеит иаадырԥшыз агәымшәара азы. Зхысыз, шәызнысыз амҩоуп, аибашьра иацуп арыцҳарагьы, аԥсрагьы, аха аԥсра ахьыҟоугьы аира ҟалароуп. Убас ишәеиҭәасшьар сҭахуп, шәыԥсадгьыл ишәыхьчаз, ихьча-ины ҳарҭ иааганы иаҳзааншәыжьыз, абри иацҵаны, иныҟәганы, шәарҭ шәхәыҷқәа рыла, шәмаҭацәа рыла, шәыдгьыл шәалаҽхәо, шәгәы бзиа, шәхы бзиа, адунеи аҟны иҟоу абзиарақәа зегьы шәатәашьаны, иара шәа шәхазыҳәангьы шәгәы иааҭышәкуа абзиарақәа рзы убарҭ зегьы Анцәа ишәхьеигӡарц, убри убас иҟоу ахҭысқәа шәаԥхьаҟа ижәбо Анцәа иҳәааит. Аҿар ҳахьӡала иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, ари абри иахьатәи аҭынчра иаҳшәырбаз. Ара нас аибашьраҟны аӡәы иџьабаа иаҳа имаҷны, аӡәы иџьабаа иаҳа идуны, ари аҩыза ҟалашьа амаӡам, зегьы аӡәк еиԥш шәеивагыланы, нас изаҳбо еиԥш, иахьа абри шәыгәҭы, ҳагәҭы иалагылоуп ҳаҳәшьцәа, ҳаиҳабацәа ишәывагылаз, аӡәы ахәрак ҿеиҳәон, аӡәы бџьарк аркын, зегь рыла нас ацхыраара ҟарҵон. Убарҭгьы ирзеиӷьасшьар сҭахуп аманшәалара, агәабзиара. Анаҩс азанааҭ еидгыла ахантәаҩы Изольда Чычба еизаз ирыдылныҳәалеит Аиааира амш, ирзеиӷьалшьеит зегьы ирыцку аҭынчра. Ишәыдысныҳәалоит уаҵәтәи амш иаҳзаажәгаз шәџьабаа азыҳәа, шәыгәхьаа азыҳәа, зегь рзыҳәа даараӡа иҭабуп.